ukulawula uqobo. Kunguwodamu kusilisa. Omnyama, omkhulu, omhlophe becaca ukuba badalani, besikana ngemikhonto kububi, igazi liphalala lichethwa zizinja. Ndithi mna obhubhileyo izidumbu bezishiywa zidunduluzile. Ungekho namnye unexesha lokuthola angabe omnye. Atosindileyo umkhonto ogecayo abekeke emva kotshaba, kungenjalo asindise ubomi bakhe. Okunene kuthe ngomnyaka we-1885 wazalwa unyana kaMzimba uNtibane kaNtibane. Kuthe ukuzalwa kwakhe wangathi ugula loo maxesha kuba wazalwa wangumshumayeli weendaba ezilungileyo, washumayela uxolo kulo lonke ilizwe. Ufundile kwizikolo ezincinane, ufundile eShesheni, ufundile eMkhubiso, izikolo ezincinane. Uye wafumana izifundo ephakamileyo eLovedale, isikolo esiphethwe ngabefundisa lomhlobo. Uthe kuba wayeselula kakhulu, wahlala phantsi kolawulo komfundisi uGordon, umfundisi omhlobo. Ufundile apho, wafumana imfundo ephucukileyo, kungekho mahluko phakathi komnyama nomhlobo, begilana ngezifuba, kushiywana ngotyefezo nengqondo ukuphangalala. Ufunde apho ke unyana kaNtibane uMzimba uphambana igama. Wathi masenyule umfundisi Sinayi, mandilikhuphe litsolo. Umfundisi wethu nguMoya, asifuni omnye. Kuba yena usiphethe ngale ndlela aphethe ngayo irhamente emhlophe edolophini. Senyula yena, sikhetha yena, sibiza yena, ukuze nakwirhamente. Uqinisekisile. Unexhala ngokwakhe umfundisi uMoya. Akanako ukuqhuba umfundisi werhamente yaseLovedale. Le ntombi enguMoya yaqala kudala, isanala ke nanamhlanje. Hayi ke ukuba kunjani. Senyula wena mfundisi Ross. Hayi, ayinakulunga naleyo. Kuba le intombi yendini. Isemzini wayo emnqaphele. Andinqweneli ke ukwahlukana nerhamente yam. Mandiphele nencasisela kakuhle irhamente yasekhaya. Nimele ukonyula kwaba bafundisi babili. Umnumzana Makhiwane nomnumzana Mzimba. Amagama abo abekiwe phambili kwamkele. Ezamjalo. Umongameli ongcwele, mfundisi omkhulu. Sisimanga sile sisenzela sona ngumfundisi. Asizange sakhokhela umfundisi ontsundu kule rhamente yaseLovedale. Ingaba umfundisi bathi zidubedube ziphithiphithi kule rhamente yaseLovedale. Irhamente esisebenzele ukufika uqondo eliphezulu. Irhamente yazona phesheya kolwandle. Ngivumbi. Hayi man. Mfundisi, yikweli nto ngomdyartyala. Asinakuphatha losana lwezolizolo sizinto bezingaka. Thina siqhele abafundisi abamhlophe abaqinileyo abanamava. Hayi mfundisi, andikuva nam. Rhamente engcwele. Unyulo lobizo lomfundisi lulungelo lerhamente zonke nezaphesheya kolwandle. Aba bafundisi bamhlophe nithi nina banamava nabo baqale ukusebenza bengenamava ngobiza kwelo laphesheya. Kunyanzelekile ke irhamente yasekhaya umfundisi oqalayo ukusebenza asisebenze urhamente eseyibiswa ngulowo unamava. John? Hlala umnandi yabo ndizamkela iqondo sakho. Kuba wena ndivumela ndifakamise izimali kaMzimba. Bani osixhasayo isindululo sikamdala uNtshona? Wavusa? Mfundisi nebandla laseLovedale, uyamxhasa. Ngaba kukho esinye isindululo? Iyamdala? Mfundisi othandwa yinkosi yam. Awuphamsi Makhiwane, akuphathe le rhamente yaseLovedale. Bani osixhasayo isindululo sikamdala? Ya, washo. Mfundisi onekekileyo, ndiyamxhasa. Lona ke isikhokhelelo uba singene kunyulo lethu. Kuba kaloku kufuneke ndikhethe endifunayo kwaba bafundisi babili. Unobhala wam sowuredi ndincwadi nobhala. Ndiyocela ke xa saqala ukungena kunyulo lethu abafuna umnumzana Makhiwane baphakamise isandla sokunene. Unobhala ke njalo babami. Abafuna umnumzana uMzimba baphakamise isandla sokunene. Cawe yonke madoda.
nabanye bebonise basesibhedlela. Abafune umnumzana uMakhiwane bangama-25. Abafune umnumzana uMzimba bangama-56. Loo nto ke ithetha ukuthi ndonyule umnumzana uMzimba. Ndinovuyo ke ukunazisa umfundisi werhamente yaselagdini ukususela ngomhla yakubeka ngawo umhla we-18 Disemba 1875 iyakuba ke ngumphambani Mzimba. Ndimnqwenelela ke impumelelo komfundisi wethu kulo msebenzi nimnyulele wona. Ndinicela ke nani ke rhamente yasekhaya nimbeke umfundisi emithandazweni. Ngolo hlobo ke ndifuna ukuthi sugqibile unyulo lobizo lomfundisi. Sihlabele ke nto. Kukho naba emchasile umfundisi nje. Kunjalo mdala. Bazofuna ntoni kaloku? Abengathemba bafuna ukupholela umfundisi wentsuthi. Kuthethwe kwezinye inkosi nabamhlophe. Khona amagama abo asekho nehlwili lerhamela yaselagdini. Hayi, akho mdala. Ngokuya umfundisi Mzimba ebethe apha kwaseNgqoshe eyakuchitha iholide beyinikwe ngabefundisi. Beza kum aba bantu, iingqondo zabo zijikile. Bezokundibongoza bendicela ukuba ndibabhale emagameni eluhlwini lwerhamente yaselagdini. Belangazelela ukuba phantsi komfundisi wabo uMtsungu. Uthetha ukuthi ubamkele mfundisi wababhalisa abantu abayenubatheka ngapha umfundisi wethu besilwa nathi besithuka besebenzisa amagama angcwele belivele tu ukuba bangabakhona. Ungayilibali inkqubo yecawa mdala. Umntu oguqukayo ezonweni zakhe ozibonayo ukuba ebelahlekile onqwenela ukubuyela kwindlela elungileyo kufanelekile ukuba nina njengamabhola nimxolele nimamkele. Yeyona ndoqo yobuKrestu leyo. Umthandazo esawufundiswa yinkosi yethu uthi sixolele izono zethu njengokuba sibaxolela abo baswenayo. Hayi, ndiyakuva mfundisi wam. Kodwa kuyafuneka bahlale nje bengamalungu asemxoxelweni. Indoda noba ibingumdikoni iyakusebenza nzima esifanele sobudikoni esihlala. Andisathi bemfike pha amaninji sobudala azifumana emangcwabeni. Hayi ke lo mceli ungapha kwam uyakubona nini? Ndikondwa nabekani. Ingaba amagama abantwana bazakuphehlelela kangenawo. Kaloku umfundisi bethe ize ingenzeki into yokuvumbuluka kwabantu inkonzo seyiquka. Kudala ndingaqoqa mdala ndiqinisekisile uba abantu bebhalisiwe akekho uyamvela ndingamboni kodwa Kulungile ke mdikoni. Ungoyibetha intsimbi yeshumi kuba icawa seyingena. Fundisa umoya. Masabe siye kunqukwa lapho lo mfundisi Mzimba. Ungene naye bakuba bengenile abantu.
phansi irhamente. Masiyindlulele lenkonzo yethu yakusasa nje. Sivume sonke kaculo likhulu amashumi asibhozo anesibhozo. Bawuqandi lahlekayo koluhambo lwendlela. Bawo kanti Thixo Baba wethu